D'inspection. Donc, le Dash-8 de NAVCAN, mesdames, messieurs, nos talents en action. This Dash-8 usually has 2 airline transport-rated pilots, a mechanic, and between 1 to 2 or 1 to 3 technical flight inspectors who are trained electronic technologists. That is quite the title. What a job, Jim. La flotte de Transport Canada, outre ce Dash-8, comporte également 2 bombardiers, les CRJ-200. Un CRJ et le Dash-8 sont basés ici même, dans la région, à Ottawa. 11 millions de manœuvres aériennes chaque année au Canada. Et c'est les gens de NAVCAN, une entreprise maintenant sans but lucratif qui n'est plus opérée par le gouvernement lui-même, mais qui est une entité par elle-même et qui gère maintenant l'aviation, la régulation de l'aviation civile canadienne. Now, the technical flight inspectors on this aircraft, on the Dash-8, their job is to measure, record, and analyze and certify airborne radio signals from instrument landing systems. And the 2 main roles of flight operations are flight inspection and flight validation. So flight inspections ensure that NAV Canada's NAV-8 meet or exceed the ICAO standards from Airshow. And flight validation is responsible for the qualitative and quantitative assessment of validation of all approach procedures. All that to say, it's a pretty important airplane for NAV Canada. Effectivement, yeah. Important ce qu'ils font. Mais comme j'ai dit, avec un grand territoire, toutes ces inspections des installations, un atterrissage de chaque côté sous les habitants qui logent les moteurs du Dash-8. Et on a le plus de traînées possible, et c'est là que l'appareil est le plus lourd, le plus lent et le plus lourd. There you have it, the last run of the 3HC-8 Dash-8 twin engine, medium range, turbo, cross airliner. Thanks for coming out, NAV Canada.